Ljudi moji, ja mislim da se samo meni ovo možete desiti. Pa halo, Impe i ja bježali prije možda pola godine i godinu dana od najopasnijih frizera u Robloxu. I šta je bilo? Impe i ja pobjegli. Međutim, šta je se desilo? Šonadina brata je ponovo zarobio taj isti frizer od kojeg ja sad moram da pobjegnem bukvalno sam. Dobro ste me čuli. Znači, halo, nema Impadina, nema mi ko pomoć, tako da vidjet ćemo da li ću ja uspjeti da pobjegnem ili ne. Tako da, ono, odgledajte video do kraja da saznate, lupite sad subscribe, upalite to zvonce i normalno prijatelju moj, lupi taj like, halo bratine, bratino, lupi like, bola, idemo na ovom klipu, 3 lajka, pogledajte šta je ovom bratu radio od frizurije, znači šta je ovo prijatelju, pa kako s to šišo, moram bježat to da, bježat one glavom bez obzira šta je ovo, šta mi izlazi ovo nešto invite friends, e sad imamo tu češalj, znači češalj, to ovo je lagano dobro, bolje da sam ja šutao, znači da, bolje da ništa nisam rekao, jel se slažete sa mnom, znači ja jel ne mogu ja na vrata pobjeći, bolam, pa što ne mogu na normalna vrata da pobjegnim, nego moram ovamo da idem, pa zaključu, bolam, joj, vidi ovog brata, ne veze, ajmo mi dalje, ovdje imamo vrata, halo, šta je ovo? Šta je ovo ljudi, pogledaj, evo ga neka izgleda šminka, šta je ovo, šta bi ovo trebalo da bude, ne znam, ali ono što znam jeste da je ovo definitivno, tačnije da su ovo definitivno makaze, okej, dobro, nismo pobjegli, nego smo prešli makaze, bravo Šonadine, bravo kralju, bravo legi, op, dobar, još uvijek, znači nisam nijednom poginuo, ali dobro, to se ne važi, samo polako, sad imamo, šta je ovo, jel ovo ona, kako se zove, pegla ona za kosu, jel to, ja mislim da ovdje ne treba da se ide, jel i vi mislite, znači, ja kontam, ajde bola, šta je ovo? Šta je ovo ljudi? Pa ovo nisu istine. Pa neću ovako da si igram. Vratilo me skroz na početak. Uzmi se, molim te. Evo ga, uzeo se checkpoint. Da li je moguće, braćo? Ja ne mogu vjerovati. Halo, bola. Pa nijem se uzeo checkpoint. Zamisli da sam došao skoro do kraja. Mislim, ne znam ja koliko još imam. To je problem. Ne znam koliko još imam, braćo moje. Ne sjećam se koliko je onda bilo levela kad smo Impe i ja igrali. Dobro je, ovo sam prešao sad ovamo. Uzeo sam i ovaj checkpoint što je najvažniji. Dobro, lajkujte video ukoliko želite da Šonadin brat pobjegne od najopasnijih frizera. Znači, i ovo malo kose na glavi što imam, ovaj hoće da mi ošiša. Znači, to ne može. E, evo ga, ja mislim da je ovo britva. Ja sam lupio sad, ne znam, sad ćemo da vidimo. Dobro, prešli smo, uzmi checkpoint. Bravo, Šone. Ljudi, neće vrata. Ljudi, neće vrata, jel mogu ovdje? Dobro. Okej, i sad izlazim iz ove zgrade, međutim nije kraj, braćo moja, ima ovdje, izgleda još koliko hoćeš, uzmi checkpoint, bravo Šonadine majstore, sad ovdje na struju, ajde, polako, nemoj sad da padneš, molim te ljudi, ovo je toliko tanko, znači ja jedva sam prehodao, ali sam prehodao, mislim šta, ne znam šta pričam, lajkujte video, ajmo dalje, braćo moja, šta je ovo, ljudi moji, sad moram, ovo je neka izgleda najduža kosa, dobro, sad pretpostavljam da tu treba da ide, op, bravo ti ga, bravo Roki, ajmo dalje, ljudi moji, šta je ovo, evo je mašinca, braćo moje, pa bravo Šoni konjino, pa ja skočim, ljudi, ovo neće da skoči, pa da li je ovo moguće, znam sad me opet vratit na početak, dobro je, nije, op, sad tu, pa sad tu, dobro, pa sad tu, pa bravo, ovo je lagano, pa ja ću odavde, ne da pobjegnem u razvoru, ma, družeba, pa halo, ko je sumnio da što ne vrat neće pobjeći, aj napišite dole u komentarima, pa možda i neću, ako ovako nastavim, neću, mogu mene frizer stić i fino da me ošiša, znači, skoči tu, pa tu, bravo, pa ljudi, pa, ja ne mogu vjerovat, bolje. Pa ja ne mogu vjerovat, pa ja sam smotan čovjek, pa Šone konju jedan smotan i kako ovo ovako, čekaj bola. Polako, ja ne vjerujem, znači žurim, previše, baš sam u nekoj žurbi, vidite i sam, braćo, tako da nije dobro, smir se, halo, Šone, jel ima će frizera? Nema, samo polako, s concentrations, ove ventilacije se bukvalno nalaze u svakom obiju,
Au, kakve su ovo ovde perike, šta je ovo, i znam sad dobijem neku periku. Ček, op, ovo je neka, ova, malo ne reći, čokoladna perika, ovo je neka, ne znam, nija kakva perika, i op, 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 dobro, dobro, prešlo sam perike, ajmo dalje, šta je ovo ljudima, šta bi ovo trebalo biti, jel, čekaj, čekaj, aha, ne mogu ovamo. Ljudi, ovo me gura nešto nazad. Gura me nešto nazad, čekaj ba, jesmo Impe i ja uopšte igrali, nije ovo bilo ovako. Nije ovo, vidi ovo, ne mogu ljudi naprijed, ali ovamo možda i mogu, opa. Neće ovo ljudi, a-a, ne, ovdje se nešto pokvarilo, jes, pokvarilo, ozbiljno ti kažem da se pokvarilo, brate moj. Pa halo, čekaj, no ne može ovo, ma jok, čekaj, možda da probam sam skakat naprijed, sam. Aaaa, evo ga, hoće. Pa to je to, šta smo, pa ovo je fen, šone, konjino jedna. Ljudi, evo ga, pa ja vidim šta, pa koliko je ovo jak fen, čovječe, šta meni bilo sa frizure, da ovo puši direktno u mene, šut, nemoj. Jao, pa, ljudi, na neku farbu izgleda da sam se okliznu i poginu. Znači, ne može ovo ovako, jel ovo farba, šta je spray neki za kosu, dobro? Dobro, sad znamo šta je i ovo, okej, šta je i ovo još neki spray, znači ovo je crveni, a ovo ovamo je rozi, bravo ti ga, bravo, ajde, hoće li pobjeća više odavde, koliko ja imam još da bježim? Evo ih makaze, ljudi, sad tu, bravo šone, pa sad tu, pa dobro, makazice nisu teške uopšte, to je to, ovdje, kao što vidimo, vrata su zatvorena, tako da moramo, nemoj sad kroz kanalizaciju, molim te ko brata da idem, halo? Ja kontam da je kanalizacija, ljudi, šta vi kontate? Vidi ovo, ljudi. Halo, ima li Impe tađe? Halo, Impe, impadne. Jav se ako si tu. Jel vi čujete Impeta, ljudi? Ja ga ne čujem, izgleda da nije ovdje. Mislim, ne znamo otkud. Kako sam ovdje sad poginuo? Ja ne vjerujem šta se meni dešava. Ne veze, ajmo ponovo. Lajkujte video, braćo moja. I zapratite me na trovu. Nemojte zaboraviti to nikako. Znači, langzam, hop. Cup, ma bravo, pa ovo nije uopšte teško, pa halo, pa ovo uopšte nije teško, također imam ovdje opciju lijevo shop, kad kliknem tu mogu da kupim neki zezancije, tu ne želim i imam ovaj skip stage, tako da to ne želim da radim, znači nema potrebe, viš da mi dobro ide, pa nema, halo, pa ide mi druže, pa langzam, prijatelju moj, okej, ajmo dalje, evo ga cijevi, pa nemoj se tu zeznut, šone, nekako ljudi moji ko da skočim prerano, eto, bukvalno na taj fazon, znači kako je ovo moguće, hop, dobro, i op, dobro, jesam sad pobjegao, molim te da sam pobjegao, gdje sam? Nisam pobjegao, ljud, nisam pobjegao, vidite ovog, evo ga, tu je frizer, pa ne možeš mi ovo rad, halo, ne možeš mi ovo rad, brate, op, skoči tu, op, cup, bravo, op, cup, poskočit ću, opa, pa dobro je, aaa, nije dobro, ne valja, pojao me, ljudi, au, ljudi, ima li koga, halo, dobar, dobro je, živ sam, šta je ovo, jao, pa znate kad će ovo prijeći, nikada možda nitad, sad ćemo ba pripa, ništa svi ne skirajte, ovo sam ja namjerno poginuo, pa nemoj me zezat, pa namjerno sam se ja zeznuo ovdje, kako ne bilo, razumiješ, da sam sve iz prvije prešao, jel tako, nije tako, ali dobro, bože moj, evo ovdje vidimo neke hamburgere, ovaj frizer voli dede hamburgere, kako sam sad poginuo, molim te me reci, kako sam sad poginuo, nek mi neko kaže, izgleda je tu još neko, halo, prijatelju, čekaj mene, halo, i jao, skoči tu, bravo, pa tu, e, dobro je, bravo, gdje sad idemo, jao, ljudi, evo Impeta, ako ste se pitali, gdje je Impe do sad, pa evo ga, tu je, op, eto, ubi me Impe, hashtag Impe terorista, nemojte hashtag Impe terorista, pišite hashtag Impe konj, hashtag Impe konj, znači ljudi, nije u redu, ako bude pitao što ljudi pišu hashtag Impe konj, zato što je gono, ne govno, nego gono, ja, dobro, sad ovdje preskočimo, bravo, idemo dalje, jesam uzeo ja ovaj checkpoint, nadam se da jesam, i koliko još imam, hoće li pobjeći ja danas odavde, znači molim te, samo mi reci da sam pobjegao odavde, i sve će da bude kako treba, jao ljudi,
Evo frizerskog, evo ovdje sam ja došao da se šišam, braću, evo njega opet tamo. Bježi, nisam ja tu bio nikad, ne. Gdje sad ovamo idemo, izgledam možda kroz tunijel, ili ne? Čekaj, halo, uspio sam da pobignim. Pa to, Roki, to, prijatelju moj. Joj, vidi sad brzine, dođi vamo, konjino jedna. Ajde, sad me probaj stić ako možeš. Šta je, budalo jedna? Ljudi moji, šta da vam kažem, vidjeli ste sve ili vidite sve, bolje rečeno. Iskreno se nadam da ste uživali. Ako jeste, like, share, subscribe i pišite mi dole u komentarima od čega želite sljedećih da bježimo. Zašto zabagujemo ovako na kraju, nije mi jasno. Ne, vezi, to bilo to. Veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo. Uskoro, boy.